Hej Fauj mas, mus tsawg los xwb os. Nej lub nyob no kuv xav ntshe nyob tim lub tshiab tim no. Lub no los, los pab nej ib pliag xwb. Ua lub niam naj tas twb xav yuag koj tseem naj tas loj ces kawg tias pab tsis tau yeej rog ntxiv xwb. Los noj fawm ntawm phauj Maiv nkawd lub lab no na. Phauj Maiv nkawd muaj lub lab txhawb nkawd. Neb mam ua los. Koj tus nyuam mas liab me xwb, tsis ntshai lub loj. Tej me tsis ntshai na. Ok. No phauj Maiv nkawd lab nkawd niaj hnub tuaj no. Phauj Maiv nkawd lab no yog Hmoob Kitchen na. Kuj muaj zaub mov ntau yam nyob hauv no thiab. Cov mov uas hnyuv ntxwm mov, rice sausage. Cov no yog uas ntses xwb ntag lauj, ntses ci nyob pem thiab, mus rau uas ib co nqaij kua iab hauv no. Sab pem toj no, peb saib sab pem toj no na. Sab pem toj muaj hnyuv, muaj uas nqaij ci na, sausage nyob hauv no, tav npua saum toj no. Hauv no yog tav npua ci thiab, ncej puab qaib, kooj tis qaib ci na, qaib kheej ci saum no, tav nyuj ci no, ces kab yob nyob tom no na. Ces no, txawm peb los noj me su hauv no, hauv phauj Maiv hauv ci thiab vauv thiab phauj Maiv lawv lub lab hauv no na. Phauj Maiv nqa fawm los peb noj na. Peb yuav noj fawm tam sim no na. Nqa tsho tshaj tais los ua ntej. No yog tsho tshaj tais fawm na. Tsaug koj txoj kev hlub kev cawm dim txhua lub txhia hmo muab rau peb tsev neeg. Tam sim no niam peb cov niam tub peb yuav tuaj noj cov fawm cov zaub cov mov no, thov koj tso kev tshab xua tab tsuj tau mov no, peb kev xav koob hmoov ntsej ua toj ntshav los li tsis txhua tsav, kom peb ua txhua yam peb muaj kev muaj yeej ntiaj teb no koj coj ntau koj tus npe, muab txhua yam peb coj Tswv Yexus Khetos. Amees. Noj kom tas no mis lauj. Noj hauv, noj hauv. Koj twb xav. Do los, sim no ib pas saib, ib los saib puas qab. Noj tiag tiag. Noj tiag tiag na. Noj txhua yam no me na, noj cws noj no tsis na. Qab xwb ntag. Koj tas yuav strong dua na. Noj saib, noj saib qab ua cas. What's that? Noj tsuag lawm, ib pliag fawm muag muag lawm ces noj tsis qab na. Noj fawm na, noj fawm. Hais ntau tiag tiag na, ntau li ntau tuaj na. Plab mas qab tiag. Koj mas lawv yeej rau kua qab ntsev ces tsis nqa rau ib qho npij rau thiab ces haj yam qab ntsev. Noj mas me no, noj mas. Tshuaj tshaj tsis noj cov no na, cov niag plab nyuj. You missing a good one. Eat it. Taij fawm su su na. Fawm no zaub xyaw mas qab tiag. Cas mas tsis noj fawm thiab mas li fawm xwb mas. Koj tais puas qab mog? Ua nyuj tsiab. Nyuj tsiab. This is small, large, and jumbo. Here's a big one. Bottom is a jumbo. This is medium. Yeah, that's medium for that's large. Large. Yeah, that's large. Yeah. That crazy one is skinny though. Probably, I don't know. Tomorrow probably as big as this one. Yeah. Hnub no mas koj noj ces noj fawm mas thiaj tab tom keep lub body kom sov. Ib nyuag xav mus mas tuaj noj fawm no ces noj kub thiab ntsim thiab ces tawm lug xwb. Caij ntuj no li no ces txawm noj kub thiab ntsim los tab tom xwb, rau qhov tias no no rau zoo na. Tsuag na fawm su. Hauv no ces muaj nqaij npua, muaj plab nyuj, plab nyuj na, ces muaj cws thiab muaj me npaus na, me npaus qe nqaij. Cws muaj ob peb yam sib xyaw pem rau no. Qab kawg na. Yeah, that's a jumbo. No, yeah, it's over there. Tus kua txob ntsim thiab. That's like double money. So good. Peb noj fawm na, noj mov noj na, tsis tas li. Tsis xav noj mov lawm, tsis nqig li, noj mov lawm, ces noj tsis tau fawm noj thiab na. Tsis mas yeej qab kawg thiab. Noj fawm no rau txoj nom ntau no thiaj qab os. Tsis mas lawv muab cas ces yus noj li ntawd, tsis mas yog yus noj tim yus pab yus tsev no ces koj tso zaub thiab tso txoj nom ntau no, koj noj li no qab na. Tsis mas peb yog hom neeg tsis tshua nyiam noj fawm ces peb tsis paub noj fawm thiab. Tsheej hli mas noj ib zaug xwb na, ok. Ua coj tso ib qho nqaij no, ib qho coj tso kiag li no, ces no na. Qab kawg, qab thiab ntsim thiab. Mob diav kua txob kib. Qho nam xi iub xwb na, tsis tso dab tsi li, kuv yeej qab kawg li lawm. Xav noj daws daws, noj daws daws noj fawm tas sib sab, ok. Thiab xyov noj puas tas cov fawm no na, rau qhov tias tsis xav noj cov mov lossis cov fawm no ntau na, ok. Sim nyob mam noj xwb. Rov qab thiab. Zaub ntau kawg. Cws thiab, nyuj thiab. Cov no yog cov imitation crab thiab. No yog dab nyuj nyoos thiab, plab nyuj, ho nqaij npuas rog, nqaij npuas rog no na. Kuv yuav los kiag xwb sab. Ub, noj tsis tau. Ok, tau mus no na. Ok, tau noj na. Koj pom nqaij ntau ntau xwb, nqaij thiab cws. Ok, tau noj na. Tau noj peb tus muam loj lab na. Tshaj tais ces chim no tsis muaj kua lauj, noj tas ntau npaum qub na. Noj tiag no, noj kom tas koj cov fawm na. Noj thiab cog kom tas na. Koj niam twb noj tas nws li os. Yummy. Ho kuv tas twb meej kiag na. Noj tas nrho tshuav kua nkaus xwb ntag. Saib mas tais, mas koj noj tau tas lawm. Tas, ok. Tshuav qhov me ntsis. Tshuav koj li no na. Koj noj tsis tas seb koj ua cas na. Phauj Maiv lawv tias noj tsis tas tsis laib mus tsev na. Yeah, you gotta finish. You not finish your bowl, you cannot go home. Yeah. No, finish it, no. You are not full. You must not want your drink, so you already full. Peb noj fawm tas, noj fawm tas ces peb yuav npaj mus tsev xwb lauj. Qab kawg cas Phauj Maiv no cov fawm no na. Leej twg tau tuaj ze no no ces pab los txhawb lawv na. Pab los txhawb lawv los, pab lawv no na. Ua tsaug ntau sib ntsib.